Jadi padum thon kan neujak-jak nyoe? Jadi termasuk keluarga-keluarga nyan, keluarga miskin. Ya. Empat droe buat batée droe. Oh, ya. Ya, ureueng tong tawakal kawan laén awak Sigli. Pak Pati nyoe, Oh. Ngon nyan. Wakil Pati Sigli. Baik. Jadi seupôt nyan, seupôt cacat. Cacat, nah? Oh, jadi beureukan neujak-jak ngon suami nyan? Ya. Oh, ya. Maka surat dari bapak tu nah. Prasejahtera. Tanoh droeneuh tanoh peukheun, tanoh blang atau tanoh teumpat rumoh na? Ha, na. Lôn lakée meu'ah bak droeneuh kan, nyoe pat rezeki babeh nyoe. Nyoe habéh that kuliah. Hana peungeut droeneuh lôn. Kan hana nyang peungeut nyoe ngat tajih kan, tu. Ya. Na caratan kan. Ya. Peungeut cara buah baru mai. Hana jih peungeut-peungeut, na jih peungeut na. Kan? Droe merangkum lôn. Tanoh lampôh na. Han. Man, inoe rumoh droeneuh bak lam, bak ateueh po cit lam lampôh seupôt cit. Ah, bukan cit ata kubah masjid ke mak lôn, mak lôn bi keu lôn. Ya, kan bi kali lôn miuk koh dua, empat. Tuan. Oh, na pokok jih na, hai pokok jih inoe ke lampôh rumoh. Ya. Nyang teumpat laén hana. Cit teumpat khusus lampôh droeneuh nyang na lampôh teumpat rumoh. Tok nyan. Oh, tok. Hana, hana sulet lôn, hana pau. Karena kan nyoe meusulet nyoe. Nyoe ngat tapeuteubiet surat. Ya. Ngat tapeuteubiet surat sertifikat. Ya. Bagi tanoh ureueng gasien, ya, nyang na dalam gampông, ya, kan? Ha, ha, ha. Jadi keuchik droeneuh adalah keuchik gampông, enteuk nan droeneuh, soe dah? Nan. Nan droeneuh Pak Watiar, Pak. Ha. Nan droeneuh Pak Watiar. Kan hana masalah, na kupeue geuh nyan, geuh nyan guru selain kan? Nur Hayati aja je, Nur Hayati, ya. Apa? Di dalam untuk mata, tapi Jadi nyoe na, ha? Nyoe na surat dari edaran dari Bupati Pidie Jaya, kan? Ya. Yang bahwa informasi tentang surat nyoe mengenai pendataan tanoh ureueng-ureueng gasien. Ya, ya, ya. Nyan. Miseue nan droeneuh Nur Hayati. Ya. Gampông, desa gampông, kan? Kecamatan Banda Baru. Nyan di droeneuh na tanoh nyang teumpat neupeuduek rumoh nyan. Ya. Peu kheueh bak tanoh rumoh nyan kana sertifikat, meunyoe hana gohlom berarti belum ada sertifikat. Ya. Meunyoe kana sudah ada sertifikat. Ya. Ya, nombor KTP droeneuh nyan. Ha, nyoe tadata nanti. Ya, nyoe. Karena ngat dipeugét sertifikat. Pat buku tanyoe, tanyoe. Ya, Kon meunoe maksud jih kon berarti droeneuh nyoe karena kan nyang minta-minta lagèe nyoe kan. Ya. Memang ureueng gasien kadang-kadang. Ya. Ureueng gasien na cit ladôm hana geujak minta-minta kan. Na tanoh geuh, miseue na tanoh geuh teumpat peudong rumoh kan. Nyan taurôh sertifikat treuk. Nyan. Meunyoe Nyan, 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 nyan. Oh, ya. Tajeuet. Ya, ni jak nyoe ureueng awak droeneuh, ni jireh kon. Ni ka jireh lôn dua, rumoh ka ubah. Enteuk meunoe di dalam gampông nyan mungkin ramé lom nyang ureueng-ureueng keluarga miskin nyan kan? Ya, laén ngon Kai Rahab kana. Rumoh Ibi kana. Cuma nyang golom keunong cara kuah cak keumulon. Oh, jeuet, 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 jeuet. Enteuk takon, kan takonsultasi ngon keuchik geuh nyan. Dak geuh nyan pih kan sekdes geuh nyan kan. Nyang jih keuchik lah nyang menentukan. Maka cukup hana ilée mantong. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.